Ah, bonjour à tous, bah, on va jouer à Max sur Switch. C'est une démo, hein. Alors, choisir un niveau. Prologue. Hi, Max. Brother, brother, oh brother of mine, I wish you'd be erased from all of time. I wish your traces could be gone from all places, that evil itself could take you away and leave me alone on this very day. Felix! C'est un petit jeu en plateforme, hein. Ouais, j'ai pas trop, mais c'est bien aimé quand même. Je trouve qu'il est pas trop mal. Mais bon, je prendrais pas non plus, hein, parce qu'il est pas époustouflant graphiquement, hein. Felix! Donc le but du jeu, c'est de récupérer son frère. Mom's gonna kill me! Whoa! I can squeeze through. Je pense qu'il doit pas être bien cher, ce jeu. Quoi, j'espère, hein. Mais bon, pour des petits c'est suffisamment. Ah mince. Ah mince. Attends, je croyais que j'étais retombé. Hop. Felix! Wait! Please, no! No! Max! No! No! That's my brother! Bon. Whoops.
Là, faut se manier, vous voyez. Il va même péter la montagne. Vite, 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 vite. Ah mince, pourquoi j'ai lâché, putain. J'aurais pas dû lâcher, là. Ah, je l'avais, là. Voilà. Juste, hein. Bon, il est quand même assez joli, mais bon, c'est un jeu lunaire, vous voyez. Alors, faut que je fasse attention, c'est ça qu'il y avait un caillou qui... Voilà. Oh putain. Contre, je sais pas s'il est sorti sur les autres plateformes. Voilà, le but du jeu, il faut monter au-dessus de l'arbre. Ça, je pense que c'est un jeu à 19 €, je pense. Quand même, ils ont quand même bien bossé, on va dire quand même. C'est un petit jeu, on va dire. Hey, who's doing that? What the? Water? Oh putain. Ok, faut aller doucement quand même. Là, je vais aller trop vite là. Moi, je trouve qu'il est assez beau ce jeu quand même. Il est assez, il est acceptable, on va dire. Quit messing with me! Hello? Ouais. Est-ce qu'il peut sauter? Ah non, il peut pas. Là, là j'ai fait le con là. Ouais. Là. Faut aller de l'autre côté. Ah, j'aurais dû aller de l'autre côté, vous voyez. Bon, ça va, tu peux recommencer, vous voyez. Il n'a pas de barre d'énergie. Up you go, Max. I'll tell you how to save the brother. Huh? Let me describe. For centuries, I have sheltered this world against Lord Mustachio. Lately, Mustachio has gained the upper hand. I know. But so is he. To rule the world once and for all, he needs new energy, a fresh spirit, a new corpus.
your brother. Mustachio keeps Felix there. Succeed where I failed. Go to the castle. Stop Mustachio before he absorbs Felix. But beware Mustachio's eyes. Now, Max, hand me your weapon. I will grant it my soul. I don't have any weapons. All I have is this old magic marker. Ooh, that will do pleasantly. Good luck, Max. En vrai, vous allez utiliser le marqueur justement, qui va vous aider. C'est comment interactif, on va dire. C'est là où le jeu commence d'être intéressant, avec le marqueur justement. Donc c'est un jeu qui Your est... weapon contains my soul. Only you can wield it, Max. Go on, pick it up. Yes! On you go, Max. Felix is waiting. Un petit clin d'œil à Link, on va dire. Your weapon can clear the path. Alors, si je me rappelle bien, hop, tu fais comme ça et tu tires en haut. Voilà. What you create, En vrai, c'est un jeu qui est, comment dire, destroy. qui est pas débile en vrai. C'est ça qui est bien dans ce jeu-là. C'est pour ça qu'il est bien, ce jeu-là, justement. Alors, Your ici. weapon will be drawn to nature's most powerful places. There, I will help it gain in strength. Hop. Tac. Oui, il est vachement bien en vrai. C'est moi qui utilise le marqueur, vous voyez? Go on. The town is not far. From there, you can enter Mustachio's lands. Putain. Ok. Ah, par contre, ouais, ceux-là, je les avais pas vus la dernière fois. Vous voyez les yeux là-haut? Comment tu fais déjà celui-là? Je sais pas s'il y a un truc ici. Là, tu peux pas. Si je saute, je... Ouais, ceux-là, tu peux pas les prendre. Ouais. C'est pas grave. C'est pas assez. Ok. Voilà, un peu plus haut quand même. Par contre, attends voir. Mon avis. Faut monter là-haut. Donc maintenant je peux y aller. Oh. Voilà. Nudge, nudge. Stop looking. Ah, je peux pas faire encore assez. Hop, on monte un peu plus. Voilà, ça devrait être bon. Oh putain, je me suis trompé de bouton. Ok.
Hop. Alors là. On peut celui-là. Ouais. Ah, par contre, au-dessus. Je sais pas si c'est assez haut. Juste, hein, juste. Ah, il y a un truc en bas. Ok. Ça, c'est quoi ça? Max, you have found the first piece of my broken amulet. See if you can find them all. Par contre, je sais pas si je vais être assez haut. Non, je suis pas assez haut. Donc celui-là. Alors est-ce que ça va assez haut? Normalement c'est bon. Gross. Faut faire attention à ces trucs-là, ils explosent. Hein. Et ils vous tuent. Hein. Ouais. Ah, trop tôt. Là, j'ai paniqué là. Hop. Et hop. Après, tu vas là. Tu colles l'autre. Voilà. Ensuite, en bas. Donc, on va en bas. Whoa. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Il me semble qu'il faut... Voilà. Mais c'est un bon petit jeu, hein. Ensuite... Si je me rappelle bien, celui-là... Déjà, faut aller le voir. Non. Attends. Saute. Attends, on va déjà aller le voir. Comme ça, il va venir. Bon, celui-là, il vous tue, hein. Ah, c'est pas facile, là. Là. Hop. Hop. Voilà. Attention. Hop. Celui-là, c'est pareil. Donc si je me rappelle bien, celui-là... Attends. Non. On va monter. Ah, c'est trop haut, là. Ouais. Hop. Voilà. Et là, tu fais comme ça. Voilà. On va attendre qu'il arrive. On va le faire tomber, hein. Attends, hop. Donc faut monter dessus. Voilà, sinon vous montez pas, hein, si vous montez pas dessus. Hein. Donc là c'est bon. Tac. Ici il y en a. Hop. Bon là il y a un genre de...
Oh. Ah ouais, celui-là, faut faire en quinconce. Tac. Allez. Non, c'est encore pas assez haut. Hop. Ensuite, celui-là, tu le fais tomber. Normalement, ça devrait être bon. Yes! Et ben voilà. Donc c'était le petit Max sur Switch. Donc je vous dis à la prochaine.